Asante sana, ende kana ka Yeova ngĩtũngĩa Ngai mũvea. Ende nĩkwĩtha nĩ Ngai mũseo na nĩ Ngai wa wendo. Nĩkĩ yani ũkwĩw'a ngĩkwĩta kana ka Yeova? Nĩkwĩtha nĩĩkĩĩa kana nũmwĩsĩ Ngai, na kana ũthaithaa Ngai nthĩnĩ wa w'o na nthĩnĩ wa veva. Nĩwĩsĩ ithyonthe ti andũ ma Ngai, lakini yani ti andũ onthe meũqualify kana yani meanĩĩe kwĩtwa kana ka Ngai. Lakini ithyonthe ti andũ ma Ngai, nĩkwĩtha tũmbĩtwe nĩ Ngai. Lakini Mbivilia yĩtwĩa kana ala matangĩĩwe nĩmanengiwe ũkũmũ wa ũtw'ĩka syana sya Ngai. Ala meekie ata, Stella Kawĩra? Ala meetĩkĩlile, those who believed, nĩmanengiwe ũkũmũ, nĩmanengiwe mwanya wa kwĩtwa syana sya Ngai. Kũyanĩ ithyonthe ti andũ ma Ngai, ithyonthe twoombiwe nĩ Ngai. Lakini je, wĩ kana ka Ngai? Nĩkwĩtha ala metĩkĩlĩte tĩĩwa kana nĩmo manengiwe ũkũmũ wa kwĩtwa yani syana sya Ngai. Kana ka Yeova, nĩenda ũkũsomea mũsoa ũmwe ũmũnthĩ wa kwambĩlĩĩlya, ĩthoo tĩnaĩ kĩthembeo, na tathaitha mũno vyũ. Kũyanĩ nĩenda ũkũnenga o ndeto ĩmwe, mũsoa ũmwe, ene to jump start your day. Pengine wĩw'aa maũndũ ene mayendaa anangĩka, wĩw'aa hapana, ona ũyenda ose kakanda na kadhalika. Yani wĩw'aa maũndũ makwamĩte, wĩw'aa ona kwĩyĩkyetheka. Lakini nĩenda ũkũnenga o ndeto ĩmwe, ene to jump start your day. Nĩ kana yani ndeto ĩsu yendeka ũkwamũe ene kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Yeova easya atĩĩ, ndeto sya Ngai eka mũndũ. Ngai easya atĩĩ, ĩvukunĩ ya Ĩsaĩa kĩlungu kya 43, Ĩsaĩa kĩlungu kya 43 na mũsoa wa 16, yani Isaiah chapter 43 and verse 16, maandĩko measya ata? Ũũ nĩw'o Yeova ũnũkwasya, ũla ũseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nzĩa, yani manzĩnĩ maingĩ. Yani, thus saith, yani the Lord. Thus says the Lord, who made a way in the sea and a path in the mighty waters. Aĩ Ngai ũla wĩkaa ata, kana ka Yeova? Yani ti Ngai ũla ũseũvasya nzĩa vala ve na tũlũsĩ tũla tũnini, vala ve na tũũkongo. Lakini teewa kana, yani the Lord who makes a way in the sea. Yani the Lord who makes a path in the mighty waters. Ekana nelwa yani ũkwĩw'a ũyalangw'a kathĩna o kaini ka mũtwe. Ekana na kana ka Yeova, ĩla ũkwĩw'a ene wĩ na kathĩna kanini, ndwĩ na sukalĩ, ene ndwĩ na maianĩ. Nĩwew'a kana ka Yeova, ũmũnthĩ mwa ndi na sukalĩ, ndinyw'a kyai kwakya. Ai ũmũnthĩ ndi na tũmaianĩ. Ndũekane na shida ndogo ndogo, kana ka Yeova. Lakini Ngai ũla tĩthaithaa, ona ekana na twĩndũ tu tũnini. Tweewa kana, yani, he makes a way in the sea, yani a path in the mighty waters. Nĩendaa ũkwĩa ata kwa ũkuvĩ, kana ka Yeova? Yani, what God says about your situation is greater. Ekana nũndũ andũ measya. Ekana nũndũ ndakĩtalĩ ũnaisye. Ekana, yani, don't focus on the medical report ene before you. Ekana ripoti ya ndakĩtalĩ ĩla yĩ mbee waku, ene kana ka Yeova. Wachana na hiyo. Ndakĩtalĩ nĩtĩmanengete ndaĩa. And we respect the experts. Lakini don't focus on the medical report before you. Ekana nũndũ ndakĩtalĩ ũnaisye. Ekana nũndũ yani onethwa nũnaendie owenĩ. Ũndũ mũndũ mwona akwĩie. Lakini what God is saying is greater, yani, about your situation. What God says about you and your problem. What God is saying about your situation is greater. Nĩwĩsĩ nĩkĩ, kana ka Yeova? Maandĩko matwĩa atĩĩ, Assumpta Mwongeli, yani, God will make a way in the sea. He makes a path in the mighty waters. Aseũvasya nzĩa vala ve manzĩ maingĩ. What does it mean, kana ka Yeova? Ĩla waamũka na weethĩa wĩ na mbĩlũ ya nusu milioni, and you don't know how you gonna raise that money, vau nĩvo ũthi kwona Ngai. Ĩla yani wĩ na syana inya ikũĩwa viisi, Kĩla kamwe keenda ngili 10 10, isu nĩ ngili 40. When you don't know how you gonna raise that money, vau nĩvo ũthiona Ngai. He makes a path in the mighty waters. Pengine nũtonya ĩtha kĩvalũa kĩtilĩkile. Pengine you are jobless. Pengine kana ka Yeova kambunĩnĩ kwenyu, you have been retrenched. Nũvikĩĩe kũũngamw'a wĩanĩ. And then, and you don't know how you gonna make it through the unemployment season. Vau nĩvo ũthiona Ngai. Yani, ndwĩ kĩvalũanĩ na ndwĩsĩ ũkaĩsaa kyaũ, ũkakomaa va Ilovi na kadhalika. Brother waku akwĩie mwana ũyu ĩvange, nĩnakwĩkalya vandũ va myei 3, ona inyia syana nĩwambĩĩe ũteta. And then you don't know how you gonna make it through the unemployment season. Aivu nĩvo ũthiona Ngai. Ĩla ũte kĩvalũanĩ, ngaĩvaa nyũmba ata, Kavwele ngaĩsaa kyaũ, syana ikeeka ata? Kavwele nĩwĩsĩ yu nĩ mama ndiwa, nĩndiiwa nĩ mũsee, nĩna syana ilĩ syĩ sukulu. Syana ii ikasoma ata? Ene yani ona ndwĩsĩ ũndũ ũtonya kwĩka. How you gonna make it through the unemployment season? Vau nĩvo ũthi kwona Ngai. Lilikana bwana ũla weetawa Elija. Ĩla kweethĩiwe na thũa na mbua weethĩa ndĩkua, Ngai atũmaa ngũngũũ kwakya saa 7 na wĩthoo ĩkamũetea lĩu. Then God provided for Elijah in the season of drought. Ĩla yani kwaĩ na thũa na kũtaĩ na mbua, Ngai nĩwe waĩthasya Elijah. The same, same God, Ngai ũsu nũkũthi, he is going to provide for you during this season. Ene ndwĩ wĩanĩ, lakini ndũkavikĩe yothelelwa. Wĩ mama ndiwa, lakini syana nĩsiũsoma. Ũka apply ya bursary, ũkona yavĩta. Nĩw'a kana ka Yeova. Kĩla kya maana, lilikana ĩĩ wĩ thĩnanĩ, lakini lilikana vala Ngai ũkumĩtye. Lilikana maũndũ ala Ngai wĩkĩte ene nthĩnĩ wa maisha maku. Nĩw'a kana ka Yeova. Nĩenda ũvindĩĩsye, ene yani Ndaviti ndakĩaa Ngoliathi nĩkĩ? Nĩkwĩtha nĩwoonete Ngai aimũkitĩa na kũmũsindanĩa, o na avithũkĩwa nĩ mĩnyambũ, o na avithũkĩwa nĩ nduva. Kana ka Yeova nĩenda yani wamba ũtũnga masũanĩo na ĩtina. Ũvindĩĩsye ĩvinda yani wavikĩte mwisho. Ũteesĩ yani wĩambĩĩla va. Lakini o mĩtũkĩ mĩtũkĩ aĩ woona Ngai avika. Can I tell you something, kana ka Yeova? Kwĩ Ngai ũtaseleawa. Nĩw'a kana ka Yeova. Yani God arrives, yani in the nick of time. Kana ka Yeova. Yani not late, lakini right on time. Ngai avikaa ĩvinda yĩla yaĩle. Yani in the nick of time, not late, lakini right on time. Ngai avikaa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ndaseleawa na ndekalaataa. Lakini in the nick of time, not late, lakini right on time. Ĩvinda ya Ngai no yĩtanavika. Kana ka Yeova. Kũyambĩĩa mũthenya na kyumwa, lilikana o ũndũ ũyũ ũmwe, kana Ngai e vamwe naku. Yani remember God is with you. Nĩw'a kana ka Yeova. Na Mbivilia yatwĩa ata, yani Ngai ũla waseũvisye nzĩa katĩkatĩ wa ũkanga, na aseũvya nzĩa, yani a path in the mighty, in the mighty. Vau ve na kĩndũ kya maana kana ka Yeova ngĩmina. Ngai eekie ata? Aseũvisye nzĩa va? Kweka namba ũkũsomea mũsoa. Isaia yatwĩa ata? Ũũ nĩw'o Yeova ũnũkwasya, ũla ũseũvasya nzĩa ũkanganĩ na nzĩa manzĩnĩ maingĩ. Yani, he makes a way in the sea, a path in the mighty waters. Yani, not around the sea. Yani, ti kwĩwa kana Ngai aseũvisye nzĩa, ooka, nĩwĩsĩ ithyĩ ta wanadamu. Tathi teethĩa etha nũkanga, ene kana nũsĩ mũnene, saa ingĩ tĩseũvasya nzĩa, ene yani yĩsĩlĩte ũtee, wĩthĩe tĩinesĩla vu ũkanganĩ. Lakini Ngai aseũvasya nzĩa vau katĩkatĩ, not around. Nĩwĩsĩ ta mwanadamu, nũtonya kwaĩwa ĩnĩĩsĩlya nzĩa va. Vaa ve na ũkanga mũnene. And that is why wonaa ona Mombasa, yani ve na ferry. Yani ũkesa ĩthĩa ve na ferry. Lakini Ngai aseũvisye nzĩa, ndaatũmĩa ferry. Eethĩa ĩya kĩseve, yaani kĩmwe kyakũna kĩw'ũ kyatheea, kĩngĩ kyakũna kyambata. Nĩw'a kana ka Yeova. Yaani Ngai ethi ũseũvya nzĩa, ovu ũkwona vate na nzĩa. Yaani vau ũkwona maũndũ matatonyeka, God will make a way. Nĩw'a kana ka Yeova. Have a blessed week ahead. Assumpta Mwongeli na ala angĩ. I love you and I'm praying for you. Nawaombea tu sana. Amen. Thoma Mũkamba, hello.